On beş daqqa berdiler bizge, altı balanı qatıp kiyindirecek anam. Epimizni tursattı, yerde kiyizini aldı, üstümizge yaptı, çıqardı tışarığa. Tışarığa kolhoznıy dvorğa alıp barsa, anda da halqlar toplaşa, anam ağlay oturıp. Bir şey alğanı yoq anam. Bir Divarda asılğan Quran bar eken, Qurannı alıp peşmalına orap sala i soñ anda çıqa. Bir soldat aytqan, Barıñız iyge de, tatama, barıñız evge degen, bir-eki bir şey kiyimlikler al balalarğa, yalanğaçmız da bizler. Soñ. Tatam evge barıp, vaqtiyek urbalarını alğan, soñ aytqanlar, tikaran aşamağa da al. Yarım çuval un alğan tatam. Poyezddan qalıp keteyazdım men. Ağam qarap tura edi, Esat degen ağam, o da bir on yaşındamı ne, poyezdlar birden kete edi, meni atıp taşladı, açıq neler, tovarnıy vagonlar ebet episi, meni atıp taşladı bir açıq qapığa, özü soñki vagonğa ilişip kelgen. Endi poyezd toqtağan soñ barsaq, anam. Esini coyıp yata, balalarım qalıp ketti, dep. Ana, bizlerni şu kolhozğa alıp barğan soñ, men beş yaşındaman, balaban tegerçikli arabalarnen ketirip pamıq töktüler. Ana, sabağace onı çuvıp netemiz, epimiz yapışıp çuv edik, ana. Temiz pamıq tapşıra anam endi. Anam dindar edi. Şu Quranman oqup saqlay edi bizlerni. Şu Quranğa yapışa edi. Başqa şu işanğanı, tayanğanı şu edi de. Oy. Er kes hastalana. Anam hastalanmadı. Kiçkene aqam da hastalanmadı. No, mına bizler epimiz tif, malâriya, dizenteriya, malâriyanı bilesiñmi qanday? Er bir künde öz vaqtında tuta, qaltırata yahşı ettirip, hot ne üstüñe tonnaman şey oturt, vse ravno qaltırarsıñ, toñasıñ. Tatama ayta edik, seni küneşke qoysañ körünersiñ dep. No, azlı aş yoq, nege kolhozğa çıqıp maşaq teremiz. Oy! Ana, brigadirleri kele, şo maşaqnı da bermeyler cıymağa. Aş pişiredi anam, sınğan qazan, özbeklerniñ qazanında. Başqa ne, ot, lebeda, vot, aşalğan ot olsa, şoman bir yılğace şoman yaşadıq. Ne qadar kişi bolsa, şo qadar kişini episini şo kolhozda ölgen kişilerni Episini anam cıyğandır, cuvıp. Episini cuvıp cıydı. Episini de, ne dep aytayım sizge, Alla yardımcı bolğandır da, sasıp qala ediler. Qoranta-qoranta ölip ketti halqlar. No, anam ayta edi, Bir özüñiz bir şey tapsañız, bir özüñiz aşamañız, dey edi. Er daim bölüşiñiz. Birinci vaqıtlar çalışqanda 400 gramm Ötmek berediler, doquz can qorantamız. Çalışqan bir büyük ağamnıñ babam. 800 gramm ötmekni ketireler aqşam. Aqşam o da qap-qara salidolma, neme bir şey pişireler o vaqıtta, qıyınçılıq vaqıtlar. Soñ onı parça-parça ete de, episine bu büyük ağama mınaday bir parça ötmekniñ, bu büyük çalışa dep beredi. Bu kencetay dep mağa mınadayçıq qoşa ediler.